теңине барабар сооп болот экен. Канчалаган уйкудан калып, канчалаган кыйынчылык жегип, орозо кармап, Аллага жакын болуу максатында аткарылган иштердин бардыгы жакшы кулк мүнөздүү инсандын жашоосу менен барабар болот экен. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. İnna anzarnakum azaban qariba. Allahu Akbar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ve sellem ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Birahmetike ya erhamer rahimin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Jaratkan Allah'ım tutkan orozalarımızı kabul kıl. Kuday Teala uşu ulu ayda, kasiyetli ayda bardık kılgan, özündün razılığın üçün jasagan bardık jakşı işlerimizni kemçiliksiz kabul kıl ya Rabbal alamin. Allah Teala'm özüne şükürler bolsun. Özündün jardamın koldoğun menen bardığız orozalardan çıkıp, mına özüň sıylık tarata turgan, belek bere turgan ulu mayram gününe uşu ayantda çoğulup atabız. Uşu ulu gündün urmatı menen alamdağı candu cansız bardık jaratkan nerselerinin bardığına Kudayım tınççılık amançılık ber, adamzatqa ıntımak ber, musulmandarga güç kuvat ber. Oşonun içinde Kuday Teala uşu alakanga tola turganday uşu bizdim mekenimizge dağı Kudayım tınççılık amançılık ber. Ve sallallahu teala ve sellem ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Birahmetike ya erhamer rahimin. Assalamu alaikum. Aytınızlar kabul olsun.